الوغ بما يدخلوا قلنا سولون هيربر سيمون. نردوا البال شكون كيقول شي حاجه. هيربر سيمون قال لنا كاينين ثلاثه الانواع ديال لي ديسيزيون. لي ديسيزيون بروغرامابل قلنا كتبع واحد لا بروسيدور واحد لو بروغرام. كاينين دي زانفورماسيون سون ديسپونيبل يعني كتبع واحد لا غولاسيون كوزا ايفي كتاخذ لا ديسيزيون. وقلنا لو بروبليم ا ريزودر اي سامبل اي ديتيرميني هادو سون دي ديسيزيون بروغرامابل. لي ديسيزيون سيمي بروغرامي باش كيتميزوا لانفورماسيون اي ديفيسيل ا اوبتونير. هنا ما كاينش ان بروغرام ما كاينش ان بروغرام باش تفهموا. لو ديسيدور كيدير ان ايفور يعني كيحدد دي كريتير دو سيليكسيون وكيحدد دي شوا بوسيبل بعدا دي شوا بوسيبل كيحدد دي كريتير دو سيليكسيون وكيتاخذ لا ديسيزيون بلا ما نقولوا بلي هاد لا ديسيزيون اوبتيمال. حتى كيتاخذ لا ديسيزيون عاد كنقولوا واش اوبتيمال او نو. لا ديسيزيون نون بروغرامابل يعني l'information impossible à obtenir biaisée. information biaisée كتأثر يعني تقدر تكون non fiable. يعني sont des décisions ambiguës, sont des décisions incertaines يعني ما كنعرفوش فين غيوصلونا. sont complexes يعني plusieurs variables داخلين في دوك لي ديسيزيون كيبازيو على l'intuition ديال لي ديسيدور ديال لو ديسيدور. l'intuition l'apprentissage ديالو l'expérience ديالو le processus intellectuel ديالو يعني كيرجع لي ليكسبيريونس ديالو كيتاخذ لا ديسيزيون ديالو. و لي ديسيزيون بروغرامابل قلنا سون دي ديسيزيون روتينيير سون دي ديسيزيون ريبيتيتيف سون دي ديسيزيون ريبرودكتيف كيتعاودوا. هنا سولون ايغور انصوف كاينين 3 تيب دو ديسيزيون. كاينين دي كريتير باش نميزو بيناتهم. لي ديسيزيون استراتيجيك تقريبا بحال لي ديسيزيون استراتيجيك اون جينيرال سون نون بروغرامابل. لي ديسيزيون استراتيجيك سون نون بروغرامابل. لي ديسيزيون تاكتيك ou administratif sont semi-programmées. Les décisions opérationnelles sont programmables يعني روتيني حتى هما répétitif كيتعاودوا ديما opérationnel. يعني les décisions opérationnelles ils concernent نبداو opérationnel. Ils concernent le centre opérationnel. Ils concernent les tâches répétitives, l'exécution des tâches répétitives. Les décisions عافاك في الكاميرا حيت كتبان حيت غادي نبارطاجي هذا في يوتيوب. نشوف نوري كيفاش تقدري تطفي الكاميرا عافاك. سي بون انا طفيتها. المهم les décisions opérationnelles sont des décisions qui concernent les tâches opérationnelles, l'exécution des tâches opérationnelles. Ils concernent le centre opérationnel. Les décisions tactiques, ils concernent les chefs de département, les chefs de fonction. Les décisions stratégiques, ils concernent يعني شكون كيديرهم le top management. Le top management. يعني كاين des critères de distinction entre les différents types. Il fait sur l'organisation. التأثير ديالهم على l'organisation. Les décisions stratégiques, ils concernent toute l'organisation. Ils concernent les orientations générales de l'organisation. يعني هنا les fait sur l'organisation large. يعني ils concernent l'organisation كاملة ou les affaires externes de l'organisation et l'environnement, l'organisation de l'entreprise dans l'environnement. يعني les fait large. تأثير كيكون large على l'organisation. يعني اي ديسيزيون استراتيجيك راه كتشونجي ليك في لورغانيزاسيون كامله في لونتربريز كامله. ملي كنقول لورغانيزاسيون كنقول لونتربريز. هنا اي ديسيزيون استراتيجيك راه كتشونجي في لونتربريز كامله. لي ديسيزيون تاكتيك il concerne un département, il concerne une fonction. يعني اللي في كيكون moins
moins large. Moins large. Moins large que les décisions, que celui des décisions stratégiques. Il concerne la gestion des ressources. Il concerne une fonction, la gestion des ressources au sein d'une fonction. tel كيكون غير على واحد لو ديبارتمون على واحد لا فونكسيون ماشي على لونتربريز كامله. هنا le niveau opérationnel il concerne une tâche, il concerne une unité. هنا très limité. L'impact de la décision opérationnelle très limité. Il concerne une tâche ou une activité. Il concerne une tâche ou une activité. L'impact est limité. هنا illimité, large. Il concerne toute l'organisation. Il concerne une fonction, il concerne une tâche ou une activité. L'horizon à long terme. La décision stratégique traite à long terme. À long terme, une fois كتخذ واحد لا استراتيجي ديزولي واحد لا ديسيزيون استراتيجيك راه كتاثر على لونتربريز دون لو لون تيرم. النتائج ديالها كيكون على لونتربريز دون لو لون تيرم. لي ديسيزيون تاكتيك دون لو موين تيرم une fois كتاخذ مثلا نعطيكم اكزومبل لا ديسيزيون مثلا ملي كنلونسي ان برودوي سي اون ديسيزيون استراتيجيك. ملي كنلونسي اون اكتيفيتي سي اون ديسيزيون استراتيجيك. ملي كتونجاجو فواحد لو مارشي سي اون ديسيزيون استراتيجيك. هنا دون لو لون تيرم ملي كنلونسي واحد لو برودوي راه دون لو لون تيرم. لي ديسيزيون تاكتيك لا جيستيون دي ريسورس زمانيه ملي هنا مثلا ملي كندير ان recrutement كنغوكريتي دي سالاري سون دي ديسيزيون ادمينستراتيف. recrutement دي سالاري سون دي ديسيزيون ادمينستراتيف. il concerne les moyens termes. انت كنغوكريتي chaque année chaque 6 mois ماشي ديما ماشي chaque jour كنغوكريتي ماشي كنغوكريتي كل 6 سنين ولا كل 4 سنين. ملي كنلونسي ان برودوي راه كل 3 سنين. واحد البرودوي راه كيمشي 3 سنين 4 سنين ولا حتى كاع 10 سنين 20 عام. ملي كنركريتي راه كنركريتي كل 6 شهور كل عام موين تيرم. اما لي طاش ريبيتيتيف ملي كان مثلا l'enregistrement d'une facture راه كنديرها كتدار كل نهار. l'enregistrement de facture paiement d'un fournisseur راه كتكون كل نهار. ولا recouvrement des créances كل نهار. لا reproductibility انت كتعاود هنا لي ديسيزيون استراتيجيك ما كيتعاودوش. non reproductible faible. la reproductibility faible ما كيتعاودوش بزاف. كتلونسي ان برودوي ماشي ديما كتلونسي ماشي يوميا ماشي كل شهر كتلونسي ان برودوي. la reproductibility est faible. هنا variable selon l'application des techniques éprouvées. le recrutement كيف ما قلنا le recrutement dans le moyen terme ما كيتعاودش بزاف. ماشي ما كيتعاودش مثلا في 6 سنين ولا 3 سنين كل عام كل 6 شهور. هنا la reproductibility est limitée. Mais dans le niveau opérationnel la reproductibility كتكون très importante. كتعاود كل نهار بزاف ديال المرات في النهار ولا على حساب لا طاش. روتينيير ريبيتيتيف سون دي ديسيزيون ريبيتيتيف كيتعاودوا كل نهار ولا كيتعاودوا بزاف سون دي ديسيزيون كورونت كيتعاودوا. لا سيرتيتود لي ديغري d'incertitude. Les décisions stratégiques sont incertaines. Le degré d'incertitude كيف ما قلنا في les décisions non programmables le degré d'incertitude est large est fort. incertain كتاخذ لا ديسيزيون ما كنعرفش لامباكت ديالها. concernant ما كنعرفش لي ريزولتا ديالها ما نقدرش نتوقعهم. concernant les décisions tactiques limitées l'incertitude limitée. نقدر limiter l'incertitude إلا كانوا دوك لي critères de choix sont efficaces. Mais هنا le niveau opérationnel les décisions sont certaines معروفين كتعرف sont procédurales sont programmables.
يعني تكنيك كتبع واحد لا بروسيدور ولا واحد لا تكنيك كتاخذ لا بروسيدور. لا ريفيرسيبيليتي هنا irréversible. Une fois كتلونسي واحد لو برودوي لا سي اون ديسيزيون irréversible. ما كترجعش تقول لا ترجع البرودوي تلونسي واحد اخر بلاصتو، لا خاصك كدير واحد لا بلانيفيكاسيون ا لون تيرم. هنا لي ديسيزيون تاكتيك او ادمينستراتيف بارفوا بوسيبل. تروكريتي تراجع في لو ريكريتمون مثلا، تلونسي واحد لو كونكور مثلا، واحد لونتروتيان واحد لو ريكريتمون تلونسيه، تقدر تراجع تقدر ما تراجع على حساب. هنا لا ريفيرسيبيليتي الفي، تقدر تراجع في اي وقت، تونغيستر واحد لا فاكتور تقدر تانوليها اوتوماتيكمون. يعني سون دي ديسيزيون ريبيتيتيف ريفيرسيبل. هنا irréversible. هنا لوريجين، شكون راه قلتها ديجا، لوريجين ديال لا ديسيزيون استراتيجيك لا دايريكسيون جينيرال لو توب ماناجمنت. هنا لي شيف دو ديبارتمون، لي شيف دو فونكسيون، حيت il concerne une fonction. هنا il concerne toute l'organisation, toute l'entreprise. Sont des décisions prises par la direction générale. Les décisions sont prises par les chefs de département, les chefs de fonction. Ce sont des décisions qui concernent une fonction, un département. Là, sont des décisions prises par les exécutants. Les exécutants disent que la décision, les employés, les salariés. Ce sont des décisions les exécutants اللي كيديروها. يعني il concerne la tâche. هذاك اللي كيكزيكوتي ديك لا تاش راه هو اللي كيبري هاد لا ديسيزيون. اكزامبل لا ديفيرسيفيكاسيون، مثلا كنلونسي واحد لاكتيفيتي. غوسونتراج يعني كان ابوندوني واحد لاكتيفيتي. فيزيون كتفيزيونا مثلا باش مثلا نعطيكم اكزامبل واحد لا ديسيزيون استراتيجيك. اورانج ملي شرات ميديتيل سي اون ديسيزيون استراتيجيك، ماشي شي ديسيزيون كتعاود شحال من مره. مثلا الفيزيون بين مثلا بنك بي سي ام و التجاري، بون كوميرسيال، لا بون كوميرسيال، يعني عطاونا التجاري والفون بنك. يعني سي دي ديسيزيون استراتيجيك ا لون تيرم. هنا تلونسي واحد لو برودوي سي اون ديسيزيون استراتيجيك. تمشي لواحد لو مارشي اخر، لو مارشي انترناسيونال ولا لو مارشي اخر، سي اون ديسيزيون استراتيجيك. S'engager d'une activité ou là dans un marché, lancement d'un produit ou d'une activité sont des décisions stratégiques. Abandonner une activité, abandonner un produit sont des décisions stratégiques. Abandonner un marché, c'est une décision stratégique. Là, il concerne la gestion des ressources au sein d'un département, les décisions tactico-administratives. La gestion des ressources, pour gérer, il faut organiser. Il faut planifier. Il y a les budgets, développement des RH, choix d'un équipement, organisation d'un département. Ce sont des décisions tactiques. Recrutement كيف ما قلت. هنا réapprovisionnement كتشري كل نهار. Organisation d'un atelier كديرها كل نهار. Relance du client كديرها كل نهار. Embauche d'un remplaçant. يعني هنا embauche d'un remplaçant يعني un salarié. يعني ديال مان دوفر ماشي ديال ادمينستراتيف. انا ادمينستراتيف هنا ديال مان دوفر. يعني كديرها كل نهار كتجيب مثلا بالنسبه للفيرمات كل نهار كيجيبوا دي سالاري. يعني سون دي ديسيزيون اوبيراسيونيل. Alors on peut associer les décisions stratégiques aux décisions non programmables. On peut associer les décisions tactiques aux décisions semi-programmées. On peut associer les décisions opérationnelles aux décisions programmable. يعني هذوك selon هيربرت سيمون، هذو selon إيغورانسوف. قلنا لو ماناجمنت est lié, la notion du management est liée étroitement à celle de la décision et de contrôle. Une fois درنا دابا لي تيب دو ماناجمنت، هضرنا على لي تيب لا ديسيزيون استراتيجيك تاكتيك et opérationnel. حتى في لو ماناجمنت غنلقاو هاد لي تيب، مي اون دو تيب. غنلقاو استراتيجيك و اوبيراسيونيل. يعني لوبيراسيونيل كيجمع بين التاكتيك و لوبيراسيونيل.
la stratégie traduit la façon dont, la définition de la stratégie, la façon dont l'entreprise s'adapte à son environnement. يعني la stratégie هي طريقة باش تادابت l'entreprise l'environnement ديالها. يعني كدير les différents plans d'action باش تادابتا l'environnement, adapter les activités ديالها l'environnement ديالها. L'organisation regroupe l'ensemble des mécanismes de division de travail et de coordination, c'est-à-dire les structures, mais aussi les systèmes et les processus de la gestion. يعني كتادابتيهم l'environnement. هنا deux types de management اللي غادي نهضروا عليهم, le management stratégique ou le management opérationnel. Les décisions, هضرنا على les décisions stratégiques, tactiques, opérationnelles. يعني لو فولي تاكتيك غادي نجمعوه مع لوبيراسيونيل. صافي, لو فولي تاكتيك غادي نجمعوه مع لو فولي اوبيراسيونيل. هنا لو ماناجمنت ستراتيجيك الدور ديالو سي لا فورميلاسيون et l'exécution de la stratégie. C'est la formulation et le déploiement de la stratégie. الدور ديال لو ماناجمنت ستراتيجيك, يعني الدور ديال لو ماناجمنت ستراتيجيك كتأيدي لونتربريز باش تورغانيزا في لونفيرونمون ديالها, يعني باش تادابتا لونفيرونمون ديالها, باش تادابتا لو مارشي, باش تورغانيزا في لو مارشي ديالها. هذا هو الدور ديال لو ماناجمنت ستراتيجيك. Il concerne les affaires externes de l'entreprise. Le management stratégique, il oriente l'entreprise vers son environnement. Il concerne les orientations générales. Les décisions stratégiques, sont des décisions qui portent sur toute l'organisation. Le management stratégique, il concerne toute l'organisation. Toute l'organisation. Quand on organise l'organisation dans l'environnement, dans le marché, quand on adapte l'évolution de l'environnement, quand on adapte le management stratégique, quand on adapte l'environnement de l'entreprise, quand on adapte l'entreprise de l'environnement, il concerne l'analyse stratégique, le diagnostic stratégique, le management stratégique, quand orienter l'entreprise vers le long terme, les orientations dans le long terme, le management stratégique. Le management stratégique, il détermine la vision, la mission de l'entreprise, sont générales, mais quand on a la vision, la mission sont générales. La mise en œuvre de la stratégie, le contrôle de la stratégie. C'est le management stratégique. Diagnostic, analyse stratégique, les orientations stratégiques, dans la vision, la mission, la mise en œuvre, le déploiement de la stratégie et le contrôle de la stratégie. Le rôle général, c'est la gestion de l'entreprise dans le marché. Il concerne la gestion de marché de l'entreprise. Il y a tout ce qui est externe. Tout ce qui est externe. Le management stratégique, tout ce qui est externe et tout ce qui est général. Le management opérationnel, tout ce qui est particulier et tout ce qui est interne. Tout ce qui est interne. Il concerne les structures en interne. Processus opérationnel en interne. Les systèmes de décision en interne. Les systèmes d'information en interne. Les systèmes d'animation, disons, en interne. La gestion des ressources en interne. La direction des hommes en interne. L'organisation en interne. Mais tout ce qui est lié à l'environnement, lié à le marché, diagnostic stratégique, les orientations stratégiques, la mise en œuvre de la stratégie, le contrôle stratégique, le management stratégique. Tout ce qui est général, tout ce qui est affaires externes, tout ce qui est affaires générales, le management stratégique, et de ressort du management stratégique. Tout ce qui est particulier, il concerne un département, il concerne une fonction, le management opérationnel. Le management opérationnel, il concerne un département, une fonction. Le management stratégique concerne toute l'organisation, toute l'entreprise. Le management stratégique, il oriente l'entreprise dans le long terme. Dans le long terme. Le management opérationnel, il oriente l'entreprise dans le moyen et le court terme. Les décisions prises dans le management stratégique sont des décisions stratégiques. Les décisions prises dans le management opérationnel sont des décisions opérationnelles et tactiques. Là, il concerne
les mécanismes de division de travail, l'organisation du travail, l'organisation de l'entreprise, la fixation des responsabilités, la gestion des ressources, la direction des hommes, le management opérationnel. حيت الداخل داكشي الداخل شي حاجه كتكون الداخل le management opérationnel. La gestion de l'entreprise. Le management stratégique, c'est la gestion du marché externe, la gestion de l'environnement, l'organisation de l'environnement. Le management opérationnel, c'est la gestion de l'entreprise. يعني la gestion en interne de l'entreprise. Là, en externe stratégique, en interne, le management opérationnel. Là, le management stratégique, الدور ديالها c'est l'analyse et le choix stratégique et le déploiement et le contrôle stratégique. الدور ديال المانجمنت اوبيراسيونيل كتيكزيكوتي داكشي اللي كاين لي زيليمون ديال لو مانجمنت استراتيجيك حيت كاينه واحد لا ليزيون بيناتهم واحد لا ليزيون بين لو مانجمنت استراتيجيك اوبيراسيونيل اون فوا كتاناليزي راه حتى لي ديسيزيون نسيت ما قلتها ان هاد لي ديسيزيون تاكتيك اوبيراسيونيل ادمينستراتيف sont interdépendants et complémentaires. Les trois décisions sont interdépendantes et complémentaires. Il y a une fois qu'on exécute les décisions opérationnelles qui disent la réalisation des décisions tactiques. Une fois qu'on exécute les décisions tactiques, disent la réalisation des décisions stratégiques. Il y a automatiquement sont des décisions interdépendantes et complémentaires. Même chose pour le management opérationnel et stratégique, sont complémentaires. Le management stratégique opérationnel, c'est l'exécution des éléments de management stratégique. Ou là, la correction, quand corriger les éléments quand baser le management stratégique pour corriger des éléments ديالها. ملي كنلقاو شي حاجه ماشي هي هذيك ما كتكزيكوتاش مزيان راه كتكوريجي les éléments de management stratégique. يعني elle aide à la correction des éléments du management stratégique. يعني le management opérationnel c'est l'exécution des éléments du management stratégique. Le management stratégique concerne la gestion de marché par la stratégie, formalise يعني tout ce qui est orientation générale, la vision à long terme, détermine de façon durable la nature de l'entreprise, de la nature, ses relations avec l'extérieur, la gestion de l'entreprise, des affaires externes de l'entreprise. Le management opérationnel concerne la gestion des processus internes propres à l'entreprise, la gestion de production, la gestion des ressources humaines, la gestion des ressources et la direction, et la gestion du processus. Centré sur l'organisation des décisions les plus courantes, les décisions stratégiques, les décisions tactiques et répétitives et opérationnelles, les plus courantes, et les tâches courantes, l'efficacité de l'organisation. Tout ce qui est interne. Et tout ce qui est lié aux fonctions. Et tout ce qui est lié à l'organisation en général. ناخذ دوك les décisions. ملي كنقولوا lancement d'un produit ou l'engagement d'un marché, c'est de ressort du management stratégique. Ce sont des décisions liées aux affaires générales. Maintenant, recrutement, la gestion de production, la gestion des ressources humaines, la gestion des approvisionnements et de ressort de management opérationnel. Les mécanismes de division de travail et de ressort de management opérationnel. Voilà un tableau qui distingue entre les deux types de management. Le management stratégique ambigu incertain, le management opérationnel routinier, il concerne les décisions routinières, les décisions répétitives. Il y a complexe, il y a moins complexe. Il y a plusieurs intervenants liés à l'environnement, liés au marché, liés à l'extérieur de l'entreprise. L'environnement de l'entreprise est complexe, il y a les intervenants. Le management stratégique est complexe. Concerne l'ensemble de l'organisation, les affaires générales, spécifiques à chaque département, à chaque fonction. On traite des problèmes fondamentaux, des problèmes généraux, on a des problèmes spécifiques à chaque fonction.
Il y a des problèmes spécifiques à la gestion des ressources. Ils ne sont pas des problèmes fondamentaux. Il y a l'implication à long terme, il y a le court et le moyen terme. Il englobe les décisions stratégiques, il englobe les décisions tactiques et opérationnelles. Le management stratégique se définit comme l'ensemble des décisions et actions ayant pour résultat la formulation et l'exécution des stratégies. C'est la conception et la formulation de la stratégie, l'exécution et le déploiement et la mise en œuvre de la stratégie et le contrôle de la stratégie pour atteindre les objectifs de l'organisation. On a des décisions qui ont l'entreprise de formuler la stratégie de là ou déployer la stratégie de là. C'est le management stratégique. Selon Peirce de et Richard Robinson Jr. هادو اللي قالوا هاد la définition. Selon هادو, le management stratégique est défini comme l'ensemble des décisions et actions ayant pour résultat la formulation et l'exécution de la stratégie conçue pour atteindre les objectifs de l'entreprise, de l'organisation. Selon Quinn, le management stratégique est une démarche au travers de laquelle une organisation ou un système d'action collective, toujours organisation ou une équipe, tente de trouver un équilibre satisfaisant entre trois exigences satisfaisantes entre trois exigences partiellement contradictoires. يعني كاينه واحد لا ليزون بيناتهم. يعني كوين كيقول لنا ان لو مانجمنت استراتيجيك هي واحد لا فاصون كتحاول لونتربريز انها satisfait trois exigences. Satisfait la compétitivité ديالها في المارشي, la compétitivité par rapport les concurrents, la compétitivité liée à la conquête des clients, pour attirer les clients, liée à la légitimité, la légitimité auprès des parties prenantes. Les parties prenantes, on a tout individu, groupe d'individus susceptibles d'impacter ou d'être impacté par les objectifs de l'organisation. On a des personnes qui doivent impacter ou impacter par les objectifs de l'organisation. عندهم des attentes de l'organisation. La légitimité envers les parties prenantes. تحاول أنها تكون légitime envers ces parties prenantes. Sécurité, يعني تحاول أنها assurer la pérennité ديالها, يعني la pérennité ديالها et la continuité d'exploitation ديالها. Alors غادي نشرحوهم. La compétitivité, c'est la capacité de l'entreprise à se développer par rapport aux concurrents. Se développer par rapport تكون احسن من les concurrents ديالها, تحاول ديما تكون احسن من les concurrents ديالها. يعني c'est la capacité de l'entreprise à d'attirer les clients et de se développer par rapport aux concurrents. Juste حوايج. C'est la capacité de l'entreprise d'attirer de nouveaux clients et de conserver ses clients et de se développer par rapport aux concurrents. Juste حوايج. ثلاثه الحوايج. جوج مهم. الاولى d'attirer les clients, يعني راه هذا غادي يكون غادي يكون لو ديرني, تكون لا ديرنيير سيونس من بعد 9 دقائق تسالي لا سيونس. La compétitivité, c'est la capacité de l'entreprise à attirer les clients et de se développer par rapport aux concurrents. تكون احسن من les concurrents, attirer les clients. La sécurité, c'est la capacité de l'entreprise d'assurer sa survie, confortant ses positions. يعني assurer la pérennité ديالها, la survie ديالها. يعني il faut prévoir l'avenir. Il faut prévoir l'incertain. Il faut gérer l'incertitude. La capacité de l'entreprise à gérer l'incertitude et d'assurer sa survie. La légitimité, la capacité de l'entreprise à faire ses choix stratégiques acceptés par ses parties prenantes. C'est la capacité de l'entreprise à répondre aux attentes des parties prenantes. ثلاثة د الحوايج.
Une fois l'entreprise est compétitive, il peut être légitime envers les actionnaires. Une fois l'entreprise réalise un bénéfice, bien sûr غتكون légitime envers les créanciers, légitime envers les salariés, sont des parties prenantes. Ou assurer la survie ديالها. Une fois il y a compétitif, assurer la survie ديالها. يعني sont interliés. Les trois exigences sont interliées. وحده كتأثر في جوج الاخرين. يعني ما كايناش لا سيكوريتي راه ما عندناش لا كومبيتيتيفيتي لا ليجيتيميتي، ما كايناش لا كومبيتيتيفيتي ما عندناش لا ليجيتيميتي لا سيكوريتي، وما كايناش لا ليجيتيميتي راه يقدروا ياثروا على كومبيتيتيفيتي لا سيكوريتي. نعطيكم ليكزامبل ديال لي سوسيتي لو بويكوت. ليكزامبل ديال لو بويكوت ما كايناش لا ليجيتيميتي ديال دوك لي سوسيتي اللي تقاطعوا. الوغ داكشي اثر على لا كومبيتيتيفيتي ديالهم، لا ليجيتيميتي اونفير لي كليون. داكشي اثر على لا كومبيتيتيفيتي ديالهم بارابور لي كونكورون، وداكشي كان بامكانه انه ياثر على لا سيرفي ديالهم. كون استمر بيان سور ياثر داك المقاطعه كون استمرت غتاثر على لا سيرفي ديالهم. يعني il faut gérer l'incertitude. Alors يعني هنا لي كومبوزون دو ماناجمنت استراتيجي بالناس كتكون من دو فولي جوج ديال لي نيفو. لو نيفو بلانيفيكاسيون و لو نيفو ميز اون اوفر ديبلوامون. لو نيفو يعني راه غادي نعاود نشرحها في لا سيونس بروشين، حيت لا سيونس بروشين فاش غادي نبداو نيت في لو ماناجمنت استراتيجيك نيت. يعني في لي كومبوزون ديال لو ماناجمنت استراتيجيك. لو فولي بلانيفيكاسيون يعني سي لا كونسيبسيون دو لا استراتيجي. مازال ما بديتش، مازال ما طبقتش لا استراتيجي، مازال ما قلتش للناس راه فوالا راه غادي نطبقوا على استراتيجي ديالنا. غير هنا سي لا بلانيفيكاسيون استراتيجيك، لا كونسيبسيون دو لا استراتيجي كيتكون من دو نيفو. لو فولي بلانيفيكاسيون كيتكون حتى هو من دو نيفو، لو نيفو اناليز اي لو نيفو شوا. لو نيفو اناليز كنحاول نجمع دي زانفورماسيون، كندير دياغنوستيك externe, diagnostic interne, l'analyse de l'environnement général, l'environnement concurrentiel. غادي نهضروا عليهم من بعد لو شوا استراتيجيك. كتختار une stratégie générale pour l'entreprise, une stratégie d'activité par activité, ou une stratégie compétitive, une stratégie opérationnelle. يعني كاينين دي نيفو دو استراتيجي غادي نهضروا عليهم من بعد. Alors, le niveau volet planification fait deux niveaux, l'analyse ou le choix. Ou on a un autre le volet mise en œuvre, ça fait quand la stratégie la mise en œuvre de la stratégie. On a la conception et la formulation de la stratégie. Quand dire l'analyse, باش نحدد دي choix. L'analyse, كيف ما قلنا, pour prendre la décision, quand dire une analyse, من بعد quand dire les choix possibles. On choisit la stratégie optimale pour l'entreprise. Alors صالات لا سيونس هادو غادي نعاود نرجع لهم من بعد. اللي عنده شي سؤال يطرحو، اللي عنده شي سؤال كونسيرنو هاد الشيء اللي درنا في هاد لا سيونس يطرحو، سوا اكري سوا اوديو. اللي عنده شي سؤال يطرحو. واش فهمتوا بعدا هاد الشيء اللي درت؟ Allô? Est-ce que vous avez compris? Est-ce que vous avez compris tout ce qu'on a abordé? جاوبوني. كل كان بثلاثه بكم بنات، كل وحده فيكم تجاوبني واش فهمتوا الأم. وحده كيتا كاع. Oui, monsieur, فهمنا.
شي كيستيون ما كايناش حتى شي كيستيون. نعاودو نقراو اللوكور ونعاود نشوف الا كاينه شي حاجه غنسولك. يعني بور لا سيونس بروشين. الوغ بون كوراج، الله يعاونكم. يلا بون كوراج.